stu viaghju avemu pussutu scopre a piazza di a lingua gallese, chì hè a lingua ufficiale di u Paese di Gallia, accantu à l'inglese, i mezi per rendela accessibile à tutti è, diceraghju, a manera cum'ella hè stata applicata in tutti i duminii di a sucetà, è vale à dì l'educazione, i divertimenti, i media, l'ecunumia. Development officers? Oh, Derwin only speaks Welsh. Video clips and podcasts from famous Hollywood actors who speak Welsh, famous people in business. È dunque oghje, nant'à appena di più di 3 milioni d'abitanti, à u Paese di Gallia, pensanu ch'ellu ci hè à pocu pressu 22% di lucutori chì parlanu gallese. È avemu pussutu vede chì in u nord di u paese u bislinguisimu hè una realità cutidiana, veramente. Ùn si ponenu micca quistioni di a lingua, si parla, puntu è basta. Disgraziosamente, bella sicura, ùn hè micca u casu in tuttu u paese, duve u gallese vince pianu pianu a sucetà. We're called Menter Iaith. Ci sò quantunque assai iniziative chì venenu à ghjornu per sviluppà a lingua subitu à u veculu, diceraghju, subitu in e ciucciaghje. I più chjuchi anu a pussibilità d'integrà ciucciaghje cumplettamente gallofoni è tandu sò piazzati in immersione à bon'ora. Emu scuntratu un muvimentu per l'insignamentu presculare, Mudiad Meithrin, è per u bislinguisimu hè l'ughjettivu finale è l'immersione hè a strada per ghjunghjeci. Dopu, in una scola bislingua, emu fattu a cunniscenza di trè sculari chì ci anu spiegatu chì u gallese era assai adupratu à a scola, ma chì à a ricreaziò, passata una certa età, l'inglese ripigliava a piazza maiò. Anu creatu un club per fà sorte u gallese di u quadru propiu sculare è urganizà attività appena più cool in giru à a lingua. No, 30,000. Yeah. This gets done every month. Rende u gallese cool hè dinò dà li a piazza ch'ellu merita di pettu à i giovani, per esempiu à a televisiò, chì cum'è quì ind'è noi hè assaltata da prugrammi inglesi è americani. Un Philly Karapi! Ma chi'n neud i rywun lot gwell na Barry. Dwi'n casáu Arthur, dwi eisiau fo dalu am be mae 'di neud. Ind'e ronde media, per esempiu, avemu avutu a chance d'assiste à l'arregistramentu d'un'emissione per i giuvanotti è ci simu avvisti chì u so prufessiunalisimu è a qualità ùn anu nunda à invidià à e più grande catene. D'altronde, a BBC emette ancu in gallese à a tele è à a radio, è listessa hà sforzì una catena 100% gallese chì sfusa emissione è serie nove d'idee. Not everybody in Wales speaks Welsh, and of the people that do speak Welsh, we're making a big contribution to the economy in Wales, but we're also making a very big contribution to the language, which is the important thing. That's why S4C was set up 30 years ago. Una di e case di pruduzzione chì face prugrammi unicamente in gallese è chì si chjama Cwmni Da si porta assai bè è difatti ghjunghje à vende certi di i so cuncetti à paesi cum'è a China. lucali di sta casa di pruduzzione, infatti, cum'è quelli di u canale S4C, si trovanu à u Dock Victoria, chì hè in Caernarfon, hè un gruppu, enfin, in un gruppu d'intraprese 100% gallofonu, accumpulatu in giru à a Gallery, chì hè un business center natu da a vuluntà d'investitori di sviluppà l'impiegu per rilancià u rughjone è dinò cù a lingua. A creazione di sti scagni è l'esciuta di decine d'intraprese sò à l'origine di più d'una centina d'impieghi, diretti o indiretti, vene à dì quelli di i scagni stessi è tuttu ciò chì hè venutu in giru, cum'è tutti l'osterie è tuttu per manghjà per quelli chì travaglianu quì. Fendu di Caernarfon, in fin di contu, un centru ecunomicu vivu chì ùn si pò schisà. Everything together makes it work. Per l'Università di Bangor, una lingua chì vive hè una lingua chì s'adatta, soprattuttu à e nove tecnulugie. È hè per què ch'elli travaglianu assai nant'à u sviluppu di a lingua, nant'à tutti i mezi infurmatichi. Soprattuttu ciò ch'aghju ritenutu, ciò ch'aghju vistu veramente chì m'hà marcatu, hè st'affare di ghjunghje à fà di a lingua è di tuttu ciò chì hè in giru à a lingua, qualcosa, un veru mezu per sviluppà l'ecunumia. Era veramente un bellu viaghju, soprattuttu per un corsu chì si primureghja a so lingua, era una lezziò, una vera lezziò, s'hè vistu, si rivene cù assai, quantunque un sentimentu di frustrazione, quantunque. Si vede chì quì pudemu fà assai, assai affari, ma finalmente ùn ghjunghjimu mancu à a meità di ciò ch'elli facenu elli per a so lingua. È quantunque hè straordinariu, quantunque hè straordinariu è soprattuttu stranu, d'ùn pudè fà, d'ùn pudè ghjunghje à un certu livellu di cursizazione in Corsica. Stu viaghju ci hà amparatu assai. Noi chì venimu da quì, di a Corsica, chì circhemu u bislinguisimu, era un mumentu d'amparera. Ci hè veramente qualcosa à fà incù u corsu, ma noi ùn ci ghjunghjimu micca. Quandu no simu surtiti di ogni scontru, ci simu detti, boh, franchement, ils sont plus forts que nous, è hè vera. Avà, tocca à mè è tocca à noi, à noi tutti in Corsica.